Kardom Karbi Lorat, Nilimen Kut Kramsa, Penilitum Chethan nang Kopi Apotsi, Israel, Lapente, Iran ang bong, Ron Dokok. Alang litum ang bong Ron kido lagi non alom la pukulilo, ajir ding piglo. Bon stamela non hedjong Aron bang kya sabwa juring tangchet. Alang litum kaceteng keng ajuring tangchet. La soposi Kopi Apotsi alang litum ang bong Ron Dokok may litum Chethan nang ison soni. Ison bang lalo Iran along nuclear weapons avelang. Lapente alang litum Iran asor sitame apiong developon bomlo. Iran atum same nuclear weapons kaselam je panangring dolo. Laso polsi Israel atum mangke isi akaperi dolo je alang litum Iran atum jong si bangso nuclear weapons selam long lok pulutang te Israel apan isi kasik sak doji. Mare kapere memia son dokok ji pusi alang litum ke mathado Israel atum bangla bangso alam ke mathado. Lapene soni bangke hala Iran along adet alida ratumbang alang litum kaki semi kacing krindo je Israel apan pavir de jipola mangke lapede Israel atum Kopi Apotsi Iran man kelang seled lo isia thedo thulang Iran atum bang arlo song phan seme support de Lebanon along Hezbollah lata isi arlo song lapende Gaza podim arlo song do Hamas pu halatum phan Iran atum support de lapende hala Hezbollah lapente Hamas atum sitame Israel phan ke attack atum lota. La penalapu Iran atum mangke hala Hezbollah la pen Hamas aphan sambe support doko alang litum kenang jia son an risimason an sambe pidunda titi. Laso polsi Israel atum mangke Iran atum phan sambe kelang silet doko. Iran atum abang Middle East along apiong power rang thiong asonji thek ponongo. La pen labang solam Israel atum bang isia ka pherido. Laso pusi alang litum mangbong akaprak do tahai ji mene bon same main reason main athibang ke lahen lo Iran aphan kelang sled athike lalo je Iran atum arlo ke do asong phan alang litum supported Hezbollah lapente Hamas atum aphan lapente Israel atum abang Iran atum nuclear weapon ka silam abang ke ninghang he Israel lapente Iran atum mangbong non alom ajuring tang rak alang litum lahin kaceteng keng dokok athe ala Hezbollah alida rapan alang litum pathilot Hassan Nasrallah lage Hezbollah long akethe abang alidar lo ahet lo halapan pathi pidam lot roda hempensi kateng keng roda hempensi bom seme paklo dam der lo hadak Hassan Nasrallah ke do adim si mate kecepatu adim si alang litum bom paklo dam der lo amat pathilot labang so air strike a date like 27 September alom lo penengan ingkan 2024 Hassan Nasrallah alang di kecepatu lake bangkar along pusi pulo bangkar pulo tangte hala long le underground di long le ar lo si kecepatu long le ar lo ahem long si kecepatu bon samela Israel atum air strike pen ke paklo abom lake 80 tons RD 80 tons pulo tangte lake 80,000 kgs abom si hadak paklo dam der mon same hala Hassan Nasrallah alang li ke abang long ke thangnat stame ame gabi bor seme alang li thilolo labende elong rim tok thulo labang so bom ke klo labang so gas posi la bangkara lo luthiplo amar ache thebang uni de si alang li thidalo same ke tok do kithi bang lapu sitame labang so IDF mate Israeli Defense Force ahin pen ke paklo a bomb 80 tons labang so bom ke paklo porsi hala Hezbollah long alidar bagge thinang koklo Israel long a Prime Minister Benjamin Netanyahu alang li New York long sido hala sur alang li pilo kaning je ke historic turning point busalang li ning jelo la mare la punat Biden US President Biden alang li pilo ning je ke Israel atum justice long tang lo pusi kaning je English pen pulo a measure of justice pulo justice long lo punang ko gathe hadak Hezbollah tum se penan Israel atum han attack lo la penana munit se me thilo la support si la Israel atum air strike pen hala ke thia bang pan pathi long lot apolsi dake justice long loop si la US President Biden se mening je pon lo bon stame Hezbollah long alidar inodo thulang Naim Qasim alang li kupilo alang li semetang lo je alang li retaliate vegji pola bang retaliate pulo tang de revenge alang li alar hui vegji pulo labang so joini si Iran tumbang non la Israel aphan attack ret lo ballistic missile penalang itu man attack lo Iran atuma bang 180 abad
ballistic missile attack lo Israel anat bon same Israel atumalong missile defense system Dokok joine labangso ballistic missile ki apsitame alang litum khang check lo anti missile system koson si akam ki claim lo lapente kupiason lo plutangte nalitum chini thai bon same itum Chethan panang labangso system bang kelason lo kona ne penjong si missile mate rocket na ablu plutangte alang litum dak radar duji alang litum dak penlang labunji konat pen si nakangjar malang labunji detect labunji labente alang litum adet si nage kloji plotang te alang litum lapunat pen system alang litum hadak target po lapente ki target ji ke hala missile pan lo hala so missile nakangjar po missile pan target po lapente lapunat pen system loadun po missile lapente pupu missiles ha angsong amatsi lapupu pachi apun po lapan si anti missile system pulo pregjam anti missile system do Iron Dome pudo la Israel tomolong lapente David sling puda do lapente do thulang aero defense puda do thulang lai kadu ka we missile lage hala anut ka prek adet ka prek penjong si missile nang lunu plutang te labang swam missile pan ke khang nun ji phanlo mate pa dun dak ji phanlo sita ison alama iltum chini thun helang lahai a missile ador lage itip ki ap si ko ani alak satangka si dam iltum jong si online nang lu plutang te iltum technology la Iron Dome labang so itip ki ap a missile ador lage $50,000 apat pusi tok kono $50,000 pulotang de lage Indian rupees ke 41 lakhs abat ji tip kya bolong si 41 lakh rupees damji pulotang te tum matha sinang kona tangkani alang itum jamji non pustame Israel apende Iran ang bong bang ron ke do bom lang jujelang alang litum ang bom alang litum missile pendet lapukoli alang litum drone pen stame alang litum cheteng kheng bom lo labene penan army tum stame aprandam nang lo labene civilian mate rada tum se pena an ke aprandam nang lo Israel tuma bang penang an arisim mate la ron hut ke anji phan ke nang ji son an arisim ke mana USA pen si wan lo ador kiso 9 na son alang litum ke mana USA pen si wan F-35 fighters jet labene F-16 fighters jet labene Apache helicopters lapede MIM-104 Patriot missile defense system lahai kado ko be Israel atom la USA pen si wan lapede USA atom same Israel atom han ke rapdur lapende Iran asor atom bang pena an ron hut kinang dison an ke man lage Russia pen si wan Russia atom bang ke lapuna Iran atom han rapdun bomlo ilitum ron alam ka Chethan lage interesting pic daiji bolse hala ron along ki photom bang ko ane ke phere ke thirik duji etum imang same hemanun e Pini kupi pune penap kupi pune puse alang litama ningke kaki seme dolo. Athe kodak tong mentu tong lahaya missile mate lahaya bombs ki paklo jine. Kaki seme aning thete BBS on si doji. Kopi Apotsi ron Dokok lo Komatlo ki chok chilo plutang te ilitam rat no mange thangnat ki chok chiabe. Lage leader se to market he atom ki chok chia Apotsi lo son ron wang nang lo. Neli ki mathalam bon same kisung nang ji ke ilitum rat atom si sung nang ji. Lapente ali Komatlo kilongji pulotang te lake hala risim kaselamatum manufacturer tum si lahai ka do kawi same ali longji alang itum ke a country alahai hormu jorpo alang itum ke tangka ke bang lokpo lapuna bai munit ki thi lokpo eritum ajar so ne chonam sitame eritum sarkar mate government aphan ke elitum tangka pielo labang so tax tangka pielo sarkar tum labang so tangka pensi alang itum lahai ron hun ka chidanji son an sitame nampo labende alang litum la haya jakong pensi alang litum kapre ka dead pen ka chidanji phanalang litum chisikpo labende pura kithi nangji bangke rat tax ki pinang jita rat labende kisung ki punang jita rat la son si mandet halake a dead pen a dead Aron alam lo bon seme litum khayang bong seme ron Dokok ti lasi ron ka vede ji phanke litum aprang sipen litum ka chere mek do nangji nili Charlie Chaplin kaning jalam ning sampik do litum hala bang so video clip seme na paklang koning tu Charlie Chaplin lage nut comedian actor non loma actor gale lage hakoko actor alang li pachelai alam emergency ka selam lam alang li kaning je meaning alang li kopilo kaning je ke hingno dak leader setum na ke ja link ke claim no nang ni pusipulo lapenda hingno dak leader setum e phanna pa control long ri pusipulo machine aning je plang ri nang tum ke machine kali nang tum ke munit pusalang ni ninjelo nang tum along feelings do nang tum along kanghon do nang tum marat mareng api kali nang tum ke munit nang tum along kanghon kangjin so do pusalang ni ninje pan lapenda alang li puthot puthulo Luke chapter 17 alamalang li ningjelo
Bible along nali tum jong si lang lo pelutang te alang li kaning je alam li tum tek ponong ji. Luke chapter 17 verse 21 along sito. The kingdom of God is within you. Mate arna marat nang tumang bong sido. Laso po si alang li ningje lo munit atu malong si jakong dolo labang so pir the pa misen ji phanke mate labang so pir the phalang no dak ji phanke munit atu mong si jakong dolo. Munit atu malong jakong do labang so pir the ningkang samke wan ji phan. Lapene munit atu ma kai pa misen ji phanke munit atu malong si jakong dolo puselang li same ningje ponno. Lasi alang li naga thanalam sameli tum munthi du nang ji labande pena ana son gi tum kroi nang ji. Atheli tum aphan stame komania leaders bangke akhing no nange than same du thai ji. Made leaders chot kalilo komane abang pu abang phimangeli tumhan hingno dak sonang than tum sami doji bon sameli tum jong si munit ili tum mesena munit pulo tang tel tum akhingno akime thak thek nangji halake leaders poman me mehenu nu nang than sameli tum bang kroi dun ret pulo tang tel laki chok chedeji hala anut kaprek jong si ili tum han akhingno sai sina paklem toilo pulo tang tel ili tum maklem tret nangji theli tum munit ili tum ke marat mareng apikali ili tum mesena son an mangi kroi ponang ji bon sama akeheng no son mangi ili tum kroi kredet nang ji ili ning thelo nali tum labang so video pen asabo knowledge mate agyan long lo pusi pen ili dak Chethan bang paklar dam otek thidet haji lapen kele dam dia son du ulang kibang ji arni ili tum puthot Chethan tu bom nang dak chok chigili lido thaji nali tum same research na nali tum same porita lalu pulutan de nam tum same chinipo Sida ke chok chike kele lido thaji nani tum kadok use media ponikta itu putot chitong thunang domitak me kardom